Kiramtang suri hini rakre sirkeba ningkan arko ni phai hiniar ni kalu mate Karbi Anglong Labour Union asong mehang pathek ponsi kiramtang mati jong ni phai hiniar ni an Ningkan Kethom kechok amahang kethek arani ningarong chipi pen diphu klapalong kapaban pon Bangso mai long Karbi Anglong Labour Union mai phu mensing rong pipen mai chepa hem phu ponsi mai ke pha alam thei kongchon bang rising milik pensi klardak pen than pachini bangso phi ka chetong dona lu hiat um phan bidasing rong pensi ke pachini apor en pon ponalang lipan man ping tiponipo Bangso mai long aluhia man pen bhim sing kathar jibon teron atum pen chenglok penangan hampha so atum chetong Karbi Anglong Labour Union ke jalin abang phu bidasing rongpi pherangkia thengnu kaning jepona tengke Prime Minister pen ke pangdak pon Isramalong kado kabe ke chongdat pen kereng araratum bangso along amen ka chathap dun pen akerap ke chodeng dunjia phan ka chuning ripado lapen bangso along pen ka chongdat de araratum methanga keng pen ka charjab ji Isram akard pen penang anakerap longji jasemet keso ahut pen chenglok Kapre asai ki claim ijia phan setami avar sai longponji busi ningji Chot kaglang Prime Minister ake hai car beneficiary profile is Romalong pen announcement ateng pen pulutang te solang do all India arat lebar arat mante masdur sangothon pen chenglok chongdat chitulo atum adlo pulutang te kangdat katulo tathek ke claim ke dam aja kong tado lapente jugayata tado kethek export mantang te field certificate technical high tech o pulotang te alang litum lun ke endam ji aja kong tado lasinil tum Labour Union ke lun ke endam ji aja kong anta nang announce piet lo lasi kumane korte ingir jongsi punji avedet methang ke claim ji ke sophisticated machine pen electronic machine pen engineering machine pen technical machine pen technological method pen kam claim lo pulutang te alang litum apunjia vedat anke lun chu en idame lun pen kam claim ime lahai puthak lebar atum hanai scope hepik lapsi lebar scope kipi car beneficiary profile pen 156 list kipi do lake lebar scope lo lake government of India undertaking lake Ministry of Labour and Employment Affairs pen News report Longsodaringti Karbi Anglong Labour